Aktualmente e ta un outbreak, un epidemia pa ku e momento. Nos tin, laga bisa, sinku bia mas tantu kaso pa pa siman ku pa ku lo por ta permisibel, segun nos datonan históriko. Bon bini den un otro episodio di e podcast ku yama Kibo Ke Men, e podcast di Gobièrnu di Kòrsou. Awe nos ta bin un tema otro hopi interesante. Ami den mi, la mi biba pone un rato den mi ignorancia paso akinan mi tin dos hende di hopi peso, dos experto di hopi peso. Pero ami ta yam'é, e tema ta dengue. Por ta bosan ta bai coregi mi un djis aki riba diferente aspecto di esaki. Pero nos tin hunto cu nos señora Yaskara Halabi, cu ta conoci como epidemiologo. Goed zo. Sí, toch? E palabra ta difícil, Yaskara. Anto, mi ta como ne mes, por ta Yaskara por explica nos un nombre okay. bin. Anto tambe nos tin hunto cu nos Dr. Melissa Arias, cu ta jefe di departamento Salubridad Público. Di Salubridad Público. No departamento, pero jefe di Salubridad Público. Yes. Bon bini. Danki. Danki. Dr. Melissa, laga nos kuminsá un rato ku bo. Komo hefe, nos ta eksperenshá ku tur aña di nobo nos ta papia over di dengue. No una bes ku nos kuminsá papia di dengue, nos ta tende chikungunya ta kai aden, despues nos ta tende zika ta kai aden, despues nos ta tende yen kos mas. Splika nos, ta kiko ta bo eksperensha di tur e añanan ku bo ta eksperenshá esaki? Bon, nos ta papia di dengue tur aña pasobra dengue ta wòrdu transmití dor di un sangura, Aedes aegypti, anto e sangura aki tin e abilidat pa e karga mas ku un vírus. E ta e por karga e vírus di dengue, esun di zika, esun di chikungunya i algun vírus mas. Pero na Kòrsou ta eseinan ta esunnan ku pa nos, nos tin mas las di dje, nos ta enkontrá mas tantu. Anto sangura, manera bo sa, ta ta wòrdu kriá, ta krese ta reproducí den awa. Asina tur aña nos yega na e temporada di di awaceru, nos ta encontra atrobe cu tin diferente caminda cu e sangura por brui, nos ta haña nos atrobe cu overlast di sangura y nos ta haña nos atrobe cu casonan di dengue of zika of chikungunya. Mejor manera. Awor, Ki ki ta e periodonan ke koki ta surgi mas tantu? Esta ku bo ta tende mas tantu over di dengue, chikungunya ku zika? Normalmente den nos regenperiode, den fin di aña, den novèmber, desèmber, yanüari ta nos temporada ku nos tin mas last eigenlijk, nos ta nos ta enkontrá mas kaso di e tipo di infekshonnan aki. Promé ku nos sigui papia maneho tòg laat mi chèk un algu serka Yaskara. Wow. Yaskara, un pregunta, promé ku nos bai den e kontenido, ki ta nifiká epidemiólogo? Kiko ta epidemia? Dikon e palabra difísil ei? Wow. Logo ta tur ta ta un parti di hopi diferente palabra. Bo tin microbiólogo, bo tin odontólogo, ke men ta e hende ku a studia, ta e estudio di esei. Demos ta poblashon, si? Epi ta e voorkomen, ta e e e karakterístika, e malesa ku nos ta interesá den dje. Ke men bo ta studia den bo pobla den bo poblashon, den bo demos, kiko ta kom for. Kiko ta surgi komo malesa posibel virus. Ku ta bira un epidemia. E ta parti di e palabra epidemia. Ande ora nos a yega konosé durante di covid pandemia, ki ta diferensia entre pandemia ku epidemia? Pandemia ta ora ku e epidemia ta ekspandé su mes na tur e diferente partinan di mundu. Ke men bo tin Europa, Afrika, Asia, ke men tur e partinan kaminda tin demos, kaminda tin poblashon. Anto dus epidemia ta ora laga nos bisa si nos kohe un kaso di Kòrsou spesífiko, si surgi por ehèmpel ku dengue a plama òf zika a plama òf chikungunya a plama na Kòrsou, esei ta epidemia. Anto si el a plama rònt mundu simultaneamente esei ta hasié un pandemia. Sí, actualmente toevallig, danki Dios bo menciona esey, actualmente for di 2023 ta mirando cu e casonan di dengue ta birando hopi halto na diferente partinan di mundo, Africa, Azië, Zuid America, Midden America, ke men di eynan bo e no ta pandémiko pasobra bo no tin e parti di Noord Amerika ku Europa aden, pero bo e ta e ta El a touch diferente área di, di mundu, mundu kaba. Kiko ta un epidemia? Ta leuk ku bo ta puntra esei pasobra eigenlijk epidemia ta hopi relatief. Si por ehèmpel nos haña un kaso di pèst, nos haña dos kaso di pèst awoki, e ta un situashon hopi hopi epidémiko. Ke men di bo no ta verwagt niun kaso di pèst. Si? Awoki nos tin un epidemia ta ora ku un kos ta pasa ku di tal grado, di tal magnitut, Índole. Magnitut, si, kantidat, ku no ta normal na e momento ei, na e lugá ei. Ok, na mi splika yori ku mi palabra, osea, ami ta esun ku ku ta laiko entre bosan dos aki. Laga nos bisa, si dengue normalmente ta surgi den luna di novèmber, pero awor nos a konosé ku dengue a surgi den luna di mei, anto si normalmente dengue ta surgi solamente, mi ta bisa un kos, un bario na Boka, pero awor dengue a surgi na Boka, na banda abou, na banda riba, banda meimei, tur kaminda, anto den luna di mei esei ta hasié un pandemia pasobra. No, un epidemia. Sorry, un epidemia pasobra el a el a cambia di e. E ta fuera di normal. Fuera di normal. Aha. Hopi bon. Sí, e ta fuera di normal. Paso bo tin ku wak, mayoria di di malesa tin un relashon ku epoka di tempu. Okay. Den e parti nordiko di nos mundu, ke men e noordelijk halfrond, bo tini ku hopi malesa tin ke ber ku e lunanan mas friu i mas muhá. Tur malesa ku nos a yega di plòt na Kòrsou, ke men malesanan kontagioso, si, nan ta nan ta mas haltu for di ora drenta òktober, novèmber, desèmber, yanüari, febrüari, mart nan ta kuminsá baha. Si, pa mart nan a baha kaba, aprel nan ta tur abou. Tin kosnan ku ta kòm for juist Esaki ta un leuk, leuk ehèmpel pa bo komprondé. Hopi hende no sa, sende paga no ta di Kòrsou. Sende paga no ta di e áreanan trópiko. E ta ègt algu mas bien ku nos no kustumbrá kuné. Miéntras ku, bon, ami ta hopi mas bieu ku bo, ma m'a haña kachete, m'a haña sarampi, awo awendia mi yunan probablemente, no, awo no, tòg bo ta mas bieu ku mi yunan. El nan na haña vakuna p'ele, pero e tempu nan haña nos ta haña tur e malesanan di mucha ku awendia tur mucha ta haña vakuna p'e, pero sende paga no. Sende paga ta algu eksklusivamente òf e ta di e e e áreanan mas temperá. Anto den nos geval e ta di Hulanda, laga nos yam'é. E no ta, obviamente no ta di Hulanda so, pero ora nos ta bai Hulanda, nos ta pega kuné anto tres'é bèk. Ok, cuanto rato nan a yaskara? Djis pa mi comprende bo. Ke men pues un situacion ke men nos ta kohe un ehempel awor aki di sende paga. Mi tin un yu awor aki e tin un aña ku kuater ku un luna. Anto e ta bayendo un opvang. Broma bo ke broma. Bon, mi ma, e yu ta, e yu ta hopi tutu. Super cute, Sí. yes. Aunque ta mi mes yu, ke mi ta, mi ta broma. Anto, em, tur bia, hopi di mi amigunan, nos tin diferente colegas sinta aki den tambe ku tin yu, ta bisa ku chance ta hopi grandi ku ora nan bai e opvang, nan ta bin kas ku sende paga. Na, nan ta kuminsá. Pero ta esei ta nifiká pasobra ta un de otro mayor nan bai Hulanda? No, no, no. La, mi ke, mi ke, mi ta splika un be ki e kaba di splika e pida di sende paga, pero great ku bo menshoná e opvang, anto e noboheid, e nobo di un mucha bai skol. Esei ta importante. N'e momento ku nos yunan kòrda bo nan a sali feu nèshi, Anto nan ta den kontakto ku nos. Na momento ku nan ta bai un otro un kaminda, nan ta bai un ambiente nobo, Kaminda nan tin ta bai diferente tin nesha bin huntu. korekto. Anto einan bo ta bai kuminsá haña buikgriep, verkoud, verkoud, buikgriep, etcetera, etcetera. Nan ta importante pa e mucha. Nan ta hopi importante pasobra bo ta bezig ta stimulando e inmunologia di e hende. Bo ta hasiendo e fuerte. Anto e laso di e ehempel aki ku e kasonan di dengue, ku zika, ku chikungunya ta ku esei ta surgi ora den bo pais kaminda ku. Bo por haña bo ku situashonnan ku hopi hende ta bini huntu òf ta deskuido di nos hendenan pa evitá ku e sangura ei ta biba? No, laga nos laga e sangura un ratu apart. Pasobra mi ke kaba, mi ke rònt òf e pida di sende paga. Sende paga ta un kos ku ta no ku ta diferente, e no ta di nos, ke men ora nos ta bai vakansi Hulanda òf hende di Hulanda, nos famianan di Hulanda ta bini vakansi, Djis despues epidemiologia ta kuminsá wak e piknan di sende paga ta subi. Sí? Esei ta un outbreak. Esei ta nos tin diferente momento di outbreak ke men nos tin si diferente momento abnormal epidemia di kasonan di sende paga paso nan no ta di nos. Nos no ta meskos Hulanda ku Hulanda ku for di ora ku e muchanan ta chikitu nan bai skol nan ta kuminsá haña e virus di sende paga ke men di nan ora nan ta mas mucho mas grandi of adulto nan no por pas'é pa niun hende. Nos ta limpi pa sende paga en gran parte ke men seka nos asina bo haña un kaso e ta kuminsá plama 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 pasobra nos no tin antibody p'e. Ke men bo tin e epidemianan. Ok nos a kaba ku e pida di Sende paga. Sende paga. E asuntu di di Dengue. Bo a bisa mi hopi kaso di dengue E Chikungunya. tin ke ber Sí. no nesesariamente ku hopi hende na un kaminda, e tin ke ber ku hopi sangura. Awor si toevallig hopi hende ta na un kaminda ku tin hopi sangura, sí, bo tin un chèns hopi grandi ku bo ta haña e transmishon hopi na nan. Bo por haña dengue pafó di bo kas. Estudio Por cierto, dengue ta un cos cu si bo tin dengue bo bo pasa over pa mi? No, no. Via sangura so e por Via di sangura so. So, ok. Sí, esey ta hopi importante. Ke men di bo bin cas cu dengue, yaskara, yaskara no ta. No, pero si si nos cas tini sangura. Juist. Y ami no cuida mi curpa teniendo e dengue, Ami ta infecta e sanguranan na nos cas, anto te zijner tijd. Nan ta bin pica mi, anto Nan ta cu mi tambe pica ta bo. haña Sí, dengue. ta pesey. Ke mi no ama como den. Ta pesey, ta pesey ta importante pa e hende cu ta malu proteha su mes, usa repelente, drumi bo e mosquitero, etcetera, pa e no infecta e sanguranan. Awor, obviamente, e solucion di mas miho ta pa bo no tin sangura. Of pa e momento cu bo ripara, ey, bo sa maña den ento berguensa mi tin sangura, bai, bai wak, bai wak na unda kisas abo ta trahando, promoviendo e nacemento di sangura. Meneer, loke Yaskara ta bisa ta ku e echo ku dengue por plama na Kòrsou tin algun faktor. E ta un responsabilidat, un koresponsabilidat. E ta unu, pasó e persona ku a hañ'é ta hañ'é via di un sangura. Anto e di dos ta, pasó nos no ta sòru pa nos ambiente ta liber di e sangura. E otro sanguranan ku no tabata infektá ku dengue ta yega serka yaskara ku e infekshon. Bin seka mi, prek mi kuné, anto e ora mi tambe ta haña e Sí, sangura. anto, anto bo tin tempu E di ac- dengue. bo tin tempu di actua. Pasobra, obviamente, e momento ku e tuma bo sanger ku e virus aden, no ta mesora e por pas'el pa un otro hende. Ok, duidelijk. Sí. Awor, Melissa, komo dòkter, kiko bo ta eksperensiá? Kiko ta pasa hopi bia ora e personanan haña dengue? Bon, e símptomanan mas komun ta doló di kabes, bo ta sinti bo kurpa malu, laf. Ta ora bo ta bisa, hey, mi tin un kos, tin algu gando ku mi kurpa. Doló di kurpa, keintura, eseinan ta e e símptomanan mas komun. Ku manera mi ta bisando nan aki parse hopi otro malesa, por parse hopi otro malesa. E por tambe un grip tambe parse. E ta importante pa bo konosé bo kurpa, pa bo sa ku ora bo ta malu, pa bo sa tambe ku manera nos a bin ta anunsiá mensen tin dengue ta sirkulando, tin hopi sangura, kuida bo mes. Pasobra ora bo kuminsá sinti símtomanan bo no sa ta kiko bo tin eigenlijk. Semper bo por bai bo dòkter kas, i ta advisabel pa bo bai bo dòkter kas, pasobra dengue ta un malesa ku por pasa den hopi, serka hopi hende ku no ta sinti nada, por ta tambe. Mi ta kere si nos kue sanger di hopi hende pafó ku ta kana aki nan pafó. Hopi di nos tin antikuerpo kaba, nos ta tin dengue sin nos sa. Ta posibel. Pero bo por haña símtoma tambe. Enton ta importante pa ora bo haña símtoma pa bo kòntakt bo dòkter di kas. Bo dòkter di kas por laga bo tèst teori pa dengue, pero bo sa sigur si ta esei bo tin òf ta otro infekshon, tipo di infekshon bo tin. Anto e mesun sangura. Tambe te ka sanguro ku por karga Zika i tambe por karga chikungunya. Yes. Ok. Awor e síntomanan ku hende ta sinti òf haña tambe ta mesun kos? Nan ta, nan ta poko diferente, nan ta un tiki diferente. Chikungunya tabata mas doló di kurpa, si nos ta kòrda nos a tin un un outbreak akinan grandi na 2000, mi ta wak dieskuater. 2014. Lo bo yama e epidemia? Sí, sí, esei ta un epidemia. Ok. Esei tabata hopi di nos tabata malu, mi ta bisa nos, pasobra e ta inkluí mi tambe, hopi Mi ta kòrda hopi kantornan tabata sera, skolnan ta tin problema. E chikungunya ta ta ègt un epidemia ku ta tin hopi efekto sosial ekonómiko. E ta tin, anto ainda e tin efekto ei, pasobra tin hopi hende ku a keda ku e malestar. Pasobra una bes bo haña chikungunya e ta keda. Bo no por hañ'é mas. Bo no por hañ'é, pero e ta pa semper si e ta. Sí. E ta afektá bo? No, no, no nesesariamente. Tin un grupo Ku ta keda ku e e afekshonnan sí. Esei ta un kos importante pa nos keda kòrda. Tin hopi hende ku segun nos estudionan ku a wòrdu uitgevoerd for di nos, tin hende ku no por a traha mas, tin hende ku a keda ku depreshon, tin hende ku tin kosnan ku nan no por hasi, por ehèmpel limpia nan kas, no por kushiná, sa kosnan hopi básiko. ku bo no por hasi mas. Okay. E grupo no ta grandi, pero e anto vooraf bo no sa si abo ta bai kai den e grupo esi of no. Juist. Pero long term nan ta keda ku Sí. ku hopi keho Sí, di sí. di e chikungunya. Sí. Zika tin mas kehonan mas Rash, mas rash. rash, mas light. Zika ta esun di mas licht. Sí. Nos a nos a ora bo wak kompara e datonan di laboratorio ku e datonan di di dòkter, Zika ta e kos esun di mas licht. E impakto di Zika no laga nos lubida ta ta un efekto di social media kompara kombiná ku e e e amor ku humanidat tin pa yuchi, pa yuchi ki. Awor e Pero bo ta ta no asina. kel a bira epidemia na Kòrsou nunka, El a si? bira epidemia, si. Ki Nos, aña esei ta ta? Bo esei no ta kòrda? ta 2016 pa 2016. 2017. Awor, Melissa, mi ke bai bèk tòg serka bo. Kiko nos por hasi pa evitá ku situashonnan asina ta bira epidemia na Kòrsou? Pa ku dengue, zika, chikungunya ta e vector. Loke no, kisas boso ta tende nos bisa e palabra vector, vector ta e e loke ta pasele di un hende pa otro. Korekto. Anto den e kaso aki ta sangura. Okay. Ke men loke bo por hasi ta kuida rònt di bo kas, wak papia ku bo bisiñanan, wak den bo bario, paso kaminda tin awa e webonan por wòrdu pone di e sangura, anto nan ta bira sanguranan ku ta keda plama e malesa. Wak, nos no a sobra hopi minuut, pero mi ke mi ke trata un punto hopi esenshal. Oke, ban papia un ratu riba hopi bia hende ta wak bek riba gobièrnu. Gobièrnu mester hasi kiko, gobièrnu mester a limpia, gobièrnu mester laga selikor pasa, ta gobièrnu mester a spuit, ta gobièrnu. E ta un koresponsabilidat. Ba ba menshoné e palabra awor ei, pero si mi den otro un konteksto, pero e ta un koresponsabilidat. E ta ami mes, na mi kas, na mi bario, rònt di mi, Anto e ta di gobièrnu tambe. Gobièrnu tambe mester sòru pa tin un empresa òf tin voorziening kaminda ta sushinan ta wòrdu piki, por ehèmpel. Si nos tin un temporada ku niun niun trùk no ta pasa piki shushi, naturalmente esei ta krea por krea malesa, diferente tipo di malesa. Dus gobièrnu tin responsabilidat pa tene laga nos bisa kayanan limpi, tene mondinan limpi mas tantu posibel, pero abo den bo Komo kas, ser rondó humano, di bo kas ta bo Pasobra gobièrnu no responsabilidat. ta drena den bo E no kurá. por drena bo kurá pa basha e pòchi mata, Sí. basha e awa bou di Òf e pòchi mata, tayer ku òf bo e tin tayer, òf e para. fishidèr para bieu den Bo kurá, komand'é. outo tambe. Bo komand'é. Gobièrnu no ta, no por hasi esei, esei ta bo responsabilidat, dus e ta ko-responsabilidat di nos tur. Anto e ora ei, Yaskara, ora mi wak bek e ora riba e punto kaminda ku nos ta bisa dengue ta surgi den luna di novèmber, awor aki nos ta den luna di aprel. I ta nos ta aprel, mei. E ta usual? No, totalmente diferente. Dus ya kaba el a kuminsá mustra un direkshon di epidemia? E ta, e ta aktualmente e ta un outbreak, un epidemia pa ku e momento. Ok. Sí? Nos tin, laga bisa, sinku bia mas tantu kaso pa pa siman ku pa ku lo por ta permisibel, segun nos datonan históriko. Prome ku Yaskara sigui, pasobra mi tin mi mester. haña e kontesta un tiki mas kortiku pa mi por yega na un punto. E echo ku awor aki den luna di aprel mei nos ta eksperensiá esaki, el a kuminsá awor aki òf el a kuminsá un par di luna pasá? El a kuminsá den yanüari el a kuminsá steek, el a kuminsá, bo ta wak e kasonan ta oumentá, anto pa fin di yanüari einan el a kuminsá bira abnormal. Anto e ora ei e efekto ta un efekto pasobra e sanguranan ku ta biba awor aki di yanüari te ku awor aki Nan, nan, cuanto tempo ta dura pa nan nace? Um, eh, eh, banda di sangura sí. Pero ma como Pero- de ku ta un pero- aña, un pero- aña nan huevo ta An, singa. esei ta un otro kos, wak. Esei e webu ku wòrdu depositá den un enbase awoki, e por dura sin awa, e por ta keda viable pa un aña largu. Ke men di, si abo tin un baki den bo kurá awoki, anto sangura pone webu den dje, anto aba bòlte, pasobra bo ta bo ta tende programanan, ba bòlte tòg, bo hasi bo esfuerso. Sí, Melissa bisa Sí, eliminá e bòlte, taya. nos a bòlte, nos a Ok. bòlte. Pero e webunan ta keda inanan. Ke men the next time ku abo drei e skòterei, bo le pone bo mata, bo le muele, e e webunan ta haña awa, anto einan nan ta bole e ora ei e desaroyo di di webu, larva, Tur di nobo ta kuminsá. adolesente i adulto ta kuminsá. Sí? Wow. Ke I men- men, ku otro palabra, loke nos ta Nos, loke nos ta krea awor aki ta keda kosechá aki Fin aña un aña, Anto- fin aña No, atrobe. fin aña. Anto, Aki anto mes. esei ta nos miedu. Mi ke interumpí bo even. Esei ta nos miedu. Nos Esei, preokupashon, no e miedu, e preokupashon. Ah, bon, great. Ok. Sí, Nos ta sí. rephrase. Paso, miedu, bo preokupashon nos por Yes. handle. No berdad, Sí, Melissa? esei bo tin rason. Sí. Esei bo tin rason. Sí, Um, Asgara. esei ta nos preokupashon. Si nos no hasi un esfuerso awoki, Mhm. pa eliminá sushinan, pa ruim op nos lugánan, pa trese medidanan di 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 containment na e momento aki. Asina ora nos yega mitar aña kaminda nos ta drenta e periodo di orkan, kaminda nos konosé ku por ta periodonan largu sin awa, pero di repente awa ta basha, basha formal. E momento ei yega nos ta den hopi problema atrobe ku ku hopi preocupacion atrobe ku Bo, sangura. bon punto Yaskar. E ora mi pregunta na Dòkter Melissa, kiko gobièrnu ta bai hasi di su banda? Pasobra nos tin un kampaña ma komo ku ta bai bini pa Korekto. pa Sí, nos pa ta- tur hende. Pero kiko banda di e kampaña, kiko gobièrnu mes ta bai hasi pa evitá loke ku Yaskar a bisa ta sosodé? Sí, nos ta preparando un kampaña di limpiesa pa tur bario di Kòrsou. Mas tantu posibel kaminda gobièrnu ta duna su parti, pero e ta pidi tambe di e abitantenan di barionan pa nan mes tambe duna nan parti. Dus e ta nos huntu nos ta limpia Kòrsou. Ok. Anto aparte di esei tambe ta bai tin spuitmentu òf a stòp ku spuitmentu? Nos no ke spuit, nos tin si e material pa spuit, tine, pero nos ta evitá di spuit. Pasobra e spuitmentu ta mata awor aki e sanguranan ku ta bulando, Souiso hopi hende tambe ta sera nan kas pasobra nan tin las di rosea, nan nan no por ku e e e E oló. e oló, Mm. e e e tóksikonan eigenlijk ku Mm. tin den e e e e materia. Mm. Anto e sanguranan ku ta den mi kas ta keda bula den mi kas trankil pasobra nan a wòrdu bescherm, a sera tur e bentananan. Ah, bo ta bisa e efekto ta minimal E e ora? efekto ta minimal pasobra nos nos ta sera bentananan. E efekto tambe riba naturalesa no mi no mester onderschat. E tambe t'ei, e tambe por ta un klap duru pa naturalesa. Ant mi sa ku bo no ta eksperto di sangura, airco no ta mata un sangura No. manera oh, e No. ta E ta paralisa un muskito, to? E ta, e ta pone drumi. Depende ki temperatuur bo ta hou aan den e kamer, Oké. e ta pone, e ta, e ta bai rustig, E ta- bai drumi. E ta kue Pero, forsa. E ta kue forsa pero, pa bin bek. Juist, ta forsa lo bai kue. E ora pa kulminá e programa, ke men basikamente e punto ta eliminá mas tantu posibel situashonnan kaminda ku sangura por krese òf sangura por brui. Exactamente. Una bes ku esei sosodé tambe, sòru pa bo mantené komo tal tambe. Korekto. Evitá ku esei ta tuma lugá. Korekto. E ta un responsabilidat kompartí, ke men gobièrnu tin su responsabilidat pa kumpli kuné, pero e habitantenan mes tambe tin ku sòru pa rondó di nan ambiente nan kumpli ku nan parti mes komo tal tambe. Korekto. Yes, korekto. E ta klop? Yes. Ande ora gobierno na su turno ora kita bai sòru pa un kampaña di limpiesa, aparte di un kampaña di konsientisashon. Ande ora di bo banda komo habitante ta importante ora pa bo tambe duna bo kontribushon pa mas tantu posibel nos por evitá e situashon ku por surgi ku ta di preokupashon pa manera Yaskar a trese dilanti. Korekto. Mi kier gradisí bosan pa bosan presensia. Danki pa Danki na presentá den e abo. podcast Danki. aki. Danki. Oh.